ekki hvað verið stendur í þesskunni. En það er Jón Ólafsson sem heldur tónsprotan í þessa lagi og hér kemur hinn í. Okkar menn Stefán og Eiði sem sungu lag eða nínu framlega Íslendingar sem sjöngar keppnir þetta árið og Íslendingar hér í salnum og það er margir því sem eru fættum hér heim mikið látandardúfur og veiða Íslandum fánum.